Oh, hello. Hem si do ma? Oh, neli hem si do. Oh. Puika. Ilitum la non Hangkarsai kachesong atum along ke non 30 pulo 30 ke pass pon-etlo non 2 tarik pulo he. Lasi nangli ahin pen labangso kapaklang APHLC atum an abang ke chiri dun nangjipo aputhak alam abang ke penang atum kali nangkacho-en dun thetang khangjang lo sir la. Ali nang Komat atum lo la, komat mat atum lo. La ali nangkacho-en dun ke la BJP atum ji sir. Non ta neli along along ta birta enlo. Lasi ilitum amonit ke labangso arni ta kedun detji aphan si kachepathek ringti lo he. Ajat ta langdun si nang pu election apor chonphru ba election apor hi kachepangtang ra kachesong abang ke kedamtang an ta do-olo pusi non abang ke chedet dun si nangpo atum sai si le he sir ta pulo pusi chedet dun si nangpo atum si ke-ong lo he. Oh. Neli kaningje ke lahelo, non ta nangli ta ako record thudet tame, muthen nangli news ta ako nangthanpi thulap lote ako klangthu thedet le po jo. Chokji neli bang ke nangthanpi pilo sir. Neli ke kepulo, eson ke dei. Neli dunji te dun tame po bang pu non dak lo. Athema neli ke party pina ke jadi. Oh, ahok lo, ahok lo. BJP atum ta pupe. Pupe. Itum amonit ha kaprek along dun tame pu ke kaita pupe BJP ta. Pupe. Congress ta pupe. Pupe lalo. CPIML ta pupe, jok a-party pirthe kedo-an a-party ke, inut a-party ta ason ke pupelo. Kalang lo, ketoi dun pu abang ke klem. Ketoi dun pu ke dun tame ne monit atum ha bang party along pu ke ninghok ta pupelo lake. Ahok lo, ahok lo sir lake. Lasi neli pulo je itum ako Arkoi kethom arni resolution ta en-etlo mati. Hadak do nangne pu. Jok along seta discipline do nangji. A-party kaprek, asong kaprek along kedo nangnelo pu pu-etlo. Ako hala netum a-constitution article 6 along ta ketok do. Do nangne pu. Ngala constitution ta pe-pass-etlo ke ante. Kalang, kalang lo. Ruini ruithom aphrang si kepi. Porhe apor dochit si netum le pilo he. Hala meeting along pikok lason abang kali. Ruini ruithom aphrang si pi-etlo halaso ahut. Lasi kadokave ta porhe si kevanglo lapen pe-pass detlo halaso arni. Theklor alam lo, non anta theklonglelang pu kepulote lake Mikir Okora pu bang nangpu-i alam chekokdetpo jo. Batai kethom lo. La Litsong atum aphan Tuliram Ronghang si poisa kipipo kapeklem titi. Ha, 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 ha. Tuliram Ronghang amethang manta pulo. Pulo, pulo. Lapen chuning ladak procession pa pedo amat hile kape-ap he. Lata Tuliram Ronghang si pu ne si peklem pulo mati halaso ahut ta. Ala ke ningje tema lalo so. Ningje lata nanglitum anta, nanglitum a-video along do ta thek laheihui. Do, do. Non abang ke neli kepu abang ke itum ke party lo. Party mane part pu ke di. Part mane isi a-part lo lake. Ladak abang ke than nolo di. Hek dak nolo la abang ke a-part. Hek seta lapu pacherap lingver nangpo. Lapu abang lo mati di. Kaita cherap lingver nangpo. Lake part lo. Part pensi party pu mati di. Kalang, kalang, kalang. Ante lake nelitum ke dun tame pu ke punolo. Punolo lalo. Monit atum aning oilak na pu abang kalilo. Monit atum thekthedet atum do-o po jo. Kapethekji aphan si dun nangne pu ke pulo. Kalang lo, kalang lo. Ave netum thekser abang si kethekthe ason chekrong thurong bang aning oilak na pu a. Kethekthe ason chekrong thurong lote la kedamtang ningkan 60, 73 ta son lok si kevilo. Kalang lo. Ilitum a-MLA, MP atum, CEM, EM atum ke aning oilak na pupo lapu amatsi klembomlo. Amat son ilitum ke Mikir Okora cheplangbomlo. Ahok lo sir. Det ke kevirlo. Ante ilita, nelita son ningje dunthubom nang alang mante. La, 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 la. Lasi kepu lake dun nangnelo ti. Halatum keklem meheno seta, me ta meheno tame. La netum APHLC a-order dun tame pu ketok pen peklang klepik ke dun nangnelo. Oh, lapulo. Netum kipu ke. Oi, oi, oi. Je ilitum APHLC pen ke neli kedun nangne pusi pu. Jo, la kedamtang December 21 arni ta hedi. Neli dun nangne pusi pulo. Seta ajahak atum aning chekhang un-e amat dundetlo. Ahok alam than nangji mati, pachini nangji mati. Lasi nelitum pulo hadak kedun nangne. Athema hala ke aphrang ta Tuliram si keklem putangdetlo ke ante. Anke Tuliram si eviction keklem nangji abang. Tuliram si ako keklem thu eviction serak non pu bang aphan kapi putoi, anke amethang keklem thuthedet. Thedet. Amethang si keklem nangji abang. Kopisi kapi putoi akam dolang. Ba pi putoilo, pi putoilo. Pi putoidet pen alangli klemphit nangpo ante. Klemphit nangpo. Alangli klemkle ke ante. La ante lake abinong ke laso aparty hala nangkehang varet ke, jasemet nangkehang ta APHLC amonit atum aphansi kehang pon ke di. Kalang. Kalima lang. Kalang, kalang, ahok. Ante lake APHLC kapiphuk kalilang ma. Akoi ke nelitum aphansi nangpilo. APHLC si me kekei pulo. Dei. Anke APHLC ke netum ke ne kedun nangne pusi pubom vanglo. Oh, oh, oh. Itum dunde pin ta, Tuliram Ronghang ke nelitum aphansi akoi nangpi. Ante netum APHLC atum ke netum ke violence klem nangne pu kepu atum. Kalang. Anke la Assam Police atum nelitum aphan extremist pu nangpuji bor-ipiklo aphrang pen ta. Oh, oh, laso alam lo, nangpu bor-ipiklo, nang bor-ipiklo latum. Oh, laso ako alam neliphan ta, laso alam aphan pachini tha pu sir ni. Pachini-etlo laso alam. Ako neliphan ke batai si police atum a-report ta do neli pule hala Songbijit Ingti Kathar a-advisor lo niki pu. NDFB amonit pusi neliphan nang-ekoi aphrang ahut. Lapen neliphan nangke nangpithiji pu ta akam ta klemlo. Hem pen neli batai thomlo ke katna. Oh, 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 oh. Lata do 2013, 14, 15 aningkan neli hem pen batai thomlo ke katna. Police agent atum si neliphan nangpithiji pu. Ante neli ke lasi netum ke phere nangkoklo. Kalang. Non ta hem kekei kadokave pulote netum APHLC atum aphansi extremist pu nangpulepo. Lasi dunri pulo hadak ke. Oi, oi, sir, la, netum le ke ko, netum le kekei ta kali, dun ta dunri pulo. Kalang, kalang. Hem me keilo jatlo. Hala dak hala an kachepangchir atum aphan police atum arrest damlo. Dei. Arrest damlo ke, arrest damdet ke latum aphan police station si pon nangji. Kalang. Kali ma kalang? Kalang, kalang, ahok. Police station alongsi pon nangji latum aphan, police station along ponpedet ma ha Dispur pon rong. Kipu ke hospital pu. Hospital kali Chief Minister angno si kepon. Anke Chief Minister ke hala ta lo lo ke mati di magistrate apar ta judicial magistrate ba, judicial abang kali, ilitum executive magistrate la, DC mane netum SP atum aputhak lo mati dia la. Kalang, kalang. Ante, non amat la me kekei atum aphan ha, lock up along pon non pupi apot Chief Minister order pipedet. Oh, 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 oh. Kipipedet athe kopi apotlo. Lahelo ilitum matha nangkok. Kopi apotsi latum ka-arrest redet, latum aphan. Lapen kopi apotsi latum aphan, lock up along keponpedet. Halatum a-ok apran heno dak apotsi hadak kepon pulo. La, alo ok apran heno de, heno ne pu chinidet pen ke lock up along pon nangpo, case register nangpo ke ante. Ahoklo sir lake. Non case register tedet pu apotlo. Netum ke la, an chepangchir atum aphan case register vek nangji pu lake pu ta kali. Seta aron ateng halahei lo keklem nangji. Kalang, kalang, ahoklo. Non ili toibom seta halatum ke netum toi ta toite he. Mute netum, proshno lo, netum question lo. Kalang, Ari kalang. Kadokave atum aphan ke ponji police station along, lock up alongsi biji, latum aphan, police station along ta ponpe, non anta pen lock up along ta bibe. Kebiji kali, nangtum me kekei along nangkecherapdun atum aphan anke lakh thom poisa pipo pusi, poisa keron bodi non. Arjulonglo sir lake. Lason pirthe arjulonglo ma, ne hem me kekei duklo pon ne nangphan poisa lakh, nangpiji pu nang ne arjulonglo ma, ave sir, pirthe. Ave, ave. Ante pi apotlo rat atum la buji thekthedet. Kopi apot buji thekthedet rat atum, chini thekthedet pi apotlo. La kopi apotsi la poisa pithuronglo. Lake BJP atum, rat atum aphan kenam. Poisa pen kenamji aphansi labangso a-drama keklem. Yo, alam abang ke. Ahoklo sir lake. Kali lang ma? Kalanglo, kalanglo. Non lapensi poisa ron varetlo ke ante. Anke halatum poisa ron varetlo. Halatum sonni a-problem do. Halatum poisa dengdundetlo, netum ta me kekeidun atumlo pulo. Dei. Hala agitation me kekeidun atumlo pulo. Sohi dokokpo hala poisa ke-en ahut. A-address an dolapji ke ante. Lalo. Ante mo aphi komantu ne latum aphan jail along beng thuthedetji ma ante. Bengvek. Case dokokpo ke latum aphan. Bengvekji. Tuliram Ronghang abang dojoiji mene. Seta hala Bihari o Bengali atum dojoijedetji. Dojoijelo lake, ahok. Ante kopulo. Lake rat aphan ari kekok akam lo bo. Ali kekoklo, poisa nangpilo, nangtum poisa longlo. La apot nangtum hala dak keklemdun atumlo, me keidun atumlo. Hodei, nangtum BJP along doverve te nangnepji dei pu aphanlo ke ante la. Kalang, kalang, ahoklo. Ahoklo. Kopi apotlo itum chini thekthedet laso alam. Labangso alam ke Lasi dunri pu neli kepu-ilo. Oi, oi. Non dunlepo, hala dak poisa ronlepo. Lake BJP atum vote kenam akam ke lake. Kalang, kalang. Vote kenamlo lake. Election a vote kenamlo lake. Kalanglo sir, lake. Kopusi chininedetlo ante. Eviction keklem nangji ke council ke dei. Ahoklo. Chief Minister along kedam pulote Sixth Schedule ajakong council atum kachehodai damlo bo dei. Kalanglo. Hala an kachepangchir atum kahodai damlo ke dei. Kalang, kalang. Ili ke more power si kehang. Autonomous state si kehang. Kalang. Non kedo-an ajakong ta ako chehodai damthu. Rat atum la chini nangji, kopusi autonomous state kelongji lang lapuson lote. Longlo. Kopusi eviction ta eviction selo ke lake. Oh, eviction selo. Athema la eviction kangtungte a BJP atum si haithulepo ke ante. Kalanglo, haithulepo. Ante la eviction nangji pu non kehangjo, hala dak kehangjo atum ke abinong ke BJP atum aphan papehaithura ka eviction kapeklem longledetji akam si latum non eviction nangji pu hangjolo. Eviction nangji pule kehang asonte dak council alongsi demonstration nangji le. Kalang, ahoklo. BJP down with BJP go back pusi ningje nangji le. Ahoklo sir lake. Non halatum ningjeje ke. Ningjeje, hala arjulong. Hang hangjoje ke ante. Hanghe, hanghe. Ante pi apotlo. Ahoklo sir. Lasi ke hala eviction nangji pu kipu ke BJP atum aphan pehaira ako pa eviction thu longledet nangpo aphansi lake keklemlo. Sir lake. Athema BJP atum hailote eviction selo ke ako. Eviction selo lake, ahoklo. Ahok. Lake democracy akamlo. Hala, kalang, halatum aphan keklem ni akam itum election ahut pehailo. Halatum non klemkledetlo. Ante halatum aphan perem nangji pu, BJP perem nangji, Tuliram perem nangji, Amar Singh perem nangji pu pi apot hanghaihedet halatum. Arjudun tha he mo, hini arni chetongpetpo halatum hangji ma hanghe ma. Council angno hangra chedan haiji ma. Haihe latum. Haihe, haihe. Lapen isi Latum non ke CM along da, Chief Minister along damdetlo. Non ke halatum aphan chekokdun kreilo. Kopine ne pen halatum longlo lapen chekokdun kreilo non ke. Halatum. Ang hala dak dunbom te chekokdun thubompo. Monit atum APHLC amonit atum ta chekokdun thubompo. Ahoklo. Anke APHLC ke avedetpo. Avedetpo lalo. Netum haihedet te, nelitum aphan peremdetlo te lake eviction keklemklelo, eviction chot kalilo. Kalang. Government sakori ta nong bang pipedetbomlo, la, mo aphi an ta BJP haibomlo te, government sakori ta pipedetbompo. Kalanglo, ahok. Dukbompo Karbi atum. Ha? Lahelo, dolang, la eviction le, lake eviction ke jerso alamlo lake. Kalang, kalang. Pang pudam-etlo te, pu ana akethe akam ke-ong ke ante. Tarik 30 pulo postpone detlo, non tarik 2 si chesongji pulo dei. Halatum kipu abangke je pini BJP atum eviction sedetlo apotsi non rat thurpak pen pa eviction bor-idet nangji. Non ta rat thurpaklo, non abangke na eviction chomlo apotsi non paklem thu pame aphan ke itum lasi thurpak nangji. Lapen pa eviction vek bor-ivek nangji, lake rat pensi klem nangji pu la. Eviction vekji pusi latum abangke pa eviction vek si kipu, labangso aphuthak unji ma latum? Lake un-edetbomlo ke, chuning ta un-e, chuning isi ta un-e. Hala firing ahut ta un-edetlo ke ante, firing ta firing lo, la-an ta un-e. Ahoklo sir. Non ke monit ta thi-etlo bang hini. La-an ta un-e. Keklemji atum along ke damthu the si Chief Minister along damrong ke ante. Ako hala trade license ke lake council alongsi klemji, la ta Chief Minister alongsi damrong. Kopi apot la ke non ke la netum APHLC atum kehang jo, alam ansi halatum non kehang ke ante lake APHLC aphan kahijackji pulo ke ante lake. Halatum bidi kanglim pensi keklemlo ke ante lake. Kalang lo, sir. RSS Bongko Sena atum akam lake. Kalang, kalang. RSS Bongko Sena atum asi lake abudi kepidun lake. Kalang, kalang. Lahelo hala kadokave pen chingrumpet si latum aphan compel nangji pulo hedi. Ka-compel nangji election ahut ti. Kalang, kalang, ahok. Pi apot election ahut klem haihedet titi lo ante. Election cho batai ta dolo. Dolo. Je election ahut halatum aphan pehai thurong pi apotlo. Non rat thuipet nangji pu lake bidi kanglim pen, APHLC aphan kapiphuk ra, kapa mo aphi anta eviction kapeklem longledetji aphansi lake thurpet nangji pu lo, la bidi kanglim akam lo lake. Ahok, ahok, sir. Lalo. De ante. Oi, oi, to, choro lo sir neli. Oi, oi. Ansi ri, check po de ante. Oi, to. Kardom.